Jeuet 20 manyam keu han jeuet, jeuet mak neucok 20 manyam keu hana jeuet. Watèe tok nyak meuh teubi. Jeulamèe 20 manyam, eungkôt surèe angoh. Bu, alah hana kosmos, nyang hana kosmos dah keu abi piték. 20 manyam, boleh lah. Lhèe boh 20 manyam, anjir, cok teungku lhèe boh. Keujak teungku padum kan? Ha. 20, lhèe boh 20 bungkôh. Salatullah salamullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh, beuet that jeuet saleuem lagoe mi. Sabab na ureueng ubit nyan. Yeh neukalon bak ureueng ubit saleuem-saleuem ubit bak geujaweueb. Kiban tapeugah teuma cubé inoe droe badan lôn tuan. Barangkaho lôn jak dakwah bak teungku pun dakwah ubit that. Na lôn meungon ngon ureueng meukat balon hai mak meutuwah. Lôn kheun bak ureueng meukat balon hai bang lôn pasoe bacut angén lam badan lôn tuan. Barangkaho lôn jak dakwah bak teungku pun dakwah ubit peujuet that. Geukheun lé ureueng meukat balon hai teungku ka lheueh kamoe pasoe-pasoe angén barokon lam badan droe. Hai angén. Mungken bacoh halo. Maka dia peugah bacoh halo tuan grob lam kulah tuan kan empat bedah kuboh ke. Lôn bacoh hana empat dong malam nyoe lom. Nyang keujeuet mak meutuwah, neumeudoa malam nyoe, neu teungku peudoa kan pijot lagèe bleuet tadé di kureueng droe. Tuan takot sayang panitia, dan meunyoe teuga that angén. Teuka angén nibak phon luwan rhot u panggong, susah panitia. Kan meudoa malam nyoe, pertama bèk teuga that angén. Nyang keudua, meudoa bak Allah malam nyoe bèk na ujeuen. Hai peue ka hon? Pakon, dan pakon ngon ujeuen? Rhot ujeuen tameulakèe bak Allah bubèk. Takot banjir, lima Mei lôn tuan. Ya, cok keudeh babah Kuala tu. Sah media, habéh aboh jaréng keudeh. Teuma ureueng droe ureueng agam peunan teupeu, gurèe-gurèe. Nan teupeu, watèe lôn ék phon saat nyan ureueng inong jirong kalon geucukèh mieng sabe keudroe-droe. Nan teupeu putra peugah. Nyang ka meulai cukèh lom, kan? Ci katanyong bak teungku dakwah, peue ka lheueh sunat? Nyang pike lôn tuan malam nyoe gohlom sunat sabab ubit that. Wadah ubit mak 75 goe. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjada, yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man a'dama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulun Nabil Karim, sadiqul wa'dul amin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Banmandum pujoe geutanyoe puwoe keupada sidroe Po teu Allah Zil Jalali wal Ikram, ateueh rahmat dan karunia-Nya Allah nyang seulalu sabe-sabe geutanyoe rasakan sampoe malam nyoe. Bukon nibak nyan, Seulaweuet beureudakan saleuem, mari keu sama-sama saban sari sabe-sabe tanyoe meulakée, tanyoe meugadée bak sidroe Po teu Allah Zil Jalali wal Ikram. Seumoga Allah Subhanahu wa Ta'ala seulalu neupeusampoe keupada sidroe janjongan alam, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada sahabat beliau sekalian banbandum, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama yang mutaqaddimin, dan ulama-ulama yang mutaakhirin, dan ulama-ulama yang udeb semasa deungon udeb geutanyoe uroe nyoe. Heuka mak dan ayah tuan muliakan bandum. Ulama nyoe mak meutuwah ayah berbahagia ibarat lampu. Tukang peupeungeuh, tukang peuteubiet mata geutanyoe dan aneuk geutanyoe di bidang ileumèe agama. Ulama nyoe mak meutuwah ayah berbahagia ibarat payong, teumpat meulindong bagi geutanyoe di bidang ileumèe agama. Nyoe kheueh ulama mak meutuwah ayah berbahagia. Rayeuk that-that mak meutuwah ayah berbahagia jasa alim ulama. Sehingga Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim." Heuka mak dan ayah, andai kata hana ulama di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, sunggoh udeb geutanyoe umat manusia nyoe laksana binatang mak meutuwah ayah berbahagia. Maka meunyoe meunan, dub nan rayeuk jasa alim ulama, harapan lôn tuan keupada mak dan ayah tuan muliakan bandum malam nyoe. Bèk na di antara geutanyoe mak meutuwah ayah berbahagia, baik nyang ka hadir malam nyoe maupun nyang na di sekitar nyoe. Nyang memang geutanyoe uroe nyoe bèk na lam até geutanyoe hana seunang keu ulama. Bahkan membenci, memfitnah para alim ulama, nyoe bèk mak meutuwah ayah berbahagia. Pakon lôn tuan peugah lagèe nyan? Karena uroe nyoe mak meutuwah ayah berbahagia. Uroe nyoe ka trok, uroe nyoe masa-masa nyoe bak geutanyoe. Jameun-jameun mak meutuwah ayah berbahagia, teuingat lôn tuan. Kafé dihina ulama. Kafé dicaci ulama. Kafé difitnah ulama. Kafé dihina ulama. Kafé difitnah ulama. Kafé dicaci ulama. Wajar mak meutuwah ayah berbahagia. Karena kafé musoh Allah. Karena kafé musoh agama. Teutapi mak meutuwah ayah berbahagia, lôn tuan uroe nyoe meurasa seudeh. Pakon? Karena uroe nyoe na bansa Aceh nyang memang hati ureueng nyan hana lé seunang keu ulama, bahkan mencaci, menghina para alim ulama. Maka lôn tuan pithèe bak ureueng droeneuh mandum mak meutuwah ayah berbahagia. Andai kata na geutanyoe malam nyoe, baik nyang ka hadir keupada teumpat acara nyoe maupun nyang na di sekitar nyoe, nyang memang tanyoe hana lé seunang keu ulama, bahkan membenci, menghina, memfitnah para alim ulama, maka ulée ureueng nyan mak meutuwah ayah berbahagia ka sama ngon ulée kafé Majusi. Ulée ureueng nyan ka sama ngon ulée kafé Apa peugah kafé Sarimi? Hana kafé Sarimi mak. Nyoe tapeugah haba lam dayah malam nyoe. Nyang tanyong pak gurée-gurée Abi Bina. Tanyong bak Bina kafé, kafé Sarimi lam kitab hana. Bèk enteuk droe meukan sambông ka kafé Sarimi. Cek nawon peugah bak ngon. Geupeugah lé Teungku Rafiqa lam dakwah beuklam na kafé barô, peue kafé, kafé Sarimi, peue buet pajoh Sarimi jeuet droe. Nyoe hana. Kafé Nasrani dan kafé Majusi. Mak meutuwah ayah berbahagia. Ka sigoe lôn ulang, bèk na di antara geutanyoe nyang hana seunang até keu ulama, membenci, menghina para alim ulama. Karena uroe nyoe mak meutuwah ayah berbahagia, macam-macam alasan hana seunang até keu ulama uroe nyoe. Ladôm ureueng mak kan, meuleh na inoe. Ladôm ureueng meunoe geukheun, "Teungku, ilôn hana seunang lé até Teungku keu ulama lewée nyoe. Keu teungku-teungku pimpinan dayah uroe nyoe hana seunang lé até. Hana galak lé lôn kalon." Pakon? Pane na teungku-teungku lewée nyoe lam gampông. Pimpinan-pimpinan dayah lam gampông uroe nyoe. Ulama-ulama lewée nyoe moto mewah-mewah that geuék. Ya, geutanyoe keuneuk ilong. Sabab dia nyang taeu teungku geuék moto mewah kan susah meuninggai leubah padum. Barô beutôi dia sang teungku dak jeuet ulama lah, ulama tanyoe. Nyoe kamoe pidie tangen keuneuk nonton kuta kheun mak, nyang ci a cit, nyang ci a cit nyan kuta kheun. Itangen. Oh, sama cit ngon awak lôn goe. Nyoe tanyoe barô beutôi ulama, tantang ada kheun ulama dak jeuet mak kan. Beugeuék tangen, ci a cit nyan, ci a cit nyan. Itangen ka trok lihô keudè panton, ranté bintah tinggai. Nyan barô beutôi ulama tadi. Asai bak kata ulama ka geuék moto nyoe ka hana beutôi lé. Padahai mak meutuwah ayah berbahagia, hana geutham lam agama untuk ék moto mewah. Bahkan meunyoe takalon uroe nyoe, nyoe perkembangan uroe nyoe, adak jeuem nyang meunurot lôn tuan pribadi, abu-abu di Aceh uroe nyoe moto bak Alphard padum geuék. Yum similiar leubeh. Pakon? Makin mewah, makin nyaman, mak meutuwah. Meunyoe geuék, mak, bèk taboh jiôh, mak. Moto Chevrolet thôn 76. Ya seumeubeuet keudeh u Lamno. Phon ilèe ka trok keunan Seulawah. Kana nan teumpat Seulawah, mak? Kana trok Seulawah, kana peugah-peugah wayong, mak. Kawasan wayong, mak. Sering kan? Nama kata ulai peugah ngai, tu nyaro. Ni ada jauh, mak. Na jauh. Nampak kan? Trok Seulawah inan na saboh teumpat meundaki hana brat, hana brat cot. Iboh nan meusén giléng, lé na moto giléng na ho. Nama ka trok keunan moto meukarat iék. Ipeugah lé ureueng nyang peugah, ipeugah di dalam nyan na beusoe beurani. Mai lôn hana teupeue, lôn hana lôn keunan lôn. Ipeugah lé ureueng peugah. Trok keunan moto meukarat ju. Leubeh-leubeh meunyoe moto barang, ha, mitan pih na. Teuma meunyoe nyoe moto Chevrolet thôn 76, teumpat duek kursi lagèe bantu trieng. Meunyoe na teumut beucah. Ban trok keunan, lheueh nyan lhèe phon ka Seulawah ka saboh lé. Lheueh nyan trok keudeh ka seumeubeuet Lamno. Trok keudeh Gunong Geurutée, Gunong Pulu, Gunong Paro, lhèe boh. Man trok keunan moto Chevrolet thôn 76. Pum, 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 hai. Trok dan sudah ada buku lah, moto Abu lapan gong bantuan tu. Tiga ka seumeubeuet malam nyoe, dua gong minggu pih awak namo. Man meunyoe moto mewah, hék dua geuh seumeubeuet, geusantai kursi leubeh-leubeh Alphard, kursi lagèe pesawat. Geuneuk santai, geuneuk éh siat ka hék, tinggai beupil keudroe. Malam singoh geujak lom. Nyoe keujeuet mak meutuwah ayah berbahagia. Hana larangan ulama geuék moto mewah. Bahkan adak jeuet sibeumewah mandum. Dan meunyoe memang ulama-ulama abu-abu di Aceh uroe nyoe mak geuék tangen, hana ramé ureueng lam dayah, hana beutôi? Hana ureueng jak. Contoh mak, umpamanya na gurèe tanyoe sinoe, ataupun na ulama di gampông tanyoe. Umpamanya abi tanyoe ada geuyue dua lakèe mak. Umpamanya abi hana geuék moto, tiba geuék tangen. Dak jok namiet bak gurée. Ha. Ha. Ka meuninggai na. Kok kamoe sambang ureueng inong di bintah nyoe dak meulagak dak piôh. Lam peungeuh hana deuh. Lam geupot leubeh lam. Lagak, lagak. Padub pasaran inoe? Padub? 20. Ongkok surée jok hana trok. 20 ongkok surée hana trok. Kuah bu keu lakoe sarimi sabe. Peugah lakoe that bak jak WC. Peugah lé lagu-lagu. 20 mayam 3 juta padub ka. Nasi peunoh lom. Ék matok meuninggai nyang muda leupah padum. Jeuet 20 manyam keu han jeuet, jeuet mak neucok 20 manyam keu hana jeuet. Watée tok nyak meuh teubi. Jeulamé 20 manyam, ongkot surée angoh. Bu, alah hana kosmos, nyang hana kosmos, dah ka abi piték. Lumayan, boleh lah. Boleh lah. Lhèe boh 20 manyam, anjir, cok teungku lhèe boh. Kejak teungku padum kan? Ha, 20, lhèe boh 20 bungkôh. Ha. Paham kan? Mak meutuwah ayah berbahagia, kon nyan peureulèe peugah.